Kaj si kudal SMS kaj bišada či šej? Si. Kaj, pe če telefono le? Si, kate muro. Bišav le tuče kava ašta kana. Bišavta kudal SMS. Bišavta varekaj ši kadal SMS če džinavav le mi polaj. Sar la pe o kušlimoz aj sar la o džidži če kušel. Si. Ale sostar džinaves le polaj? Sostar džinav? Tos le opre. Žal? Jo. Keren djela, keren, keren tale, keren tale. Ke si ma 500 vorbi karing o džidži, haj leske pral. Kače naj info holako. Žikana avela muri šej tumenge ando drom. Kana kado, inke von le katar e bar, aj von inke sikadjon, ke von cipin, ke konik pa telefono dža šunel le. Keren talen. Na sikav amare muja ke but pohutorora si kače ando gadoforo. Dži šaj ka pušinaš vičenge brakuja. Kače but džene puren, jekh adres. Muja te sikavas? Či trobune muja te dikhen? Pe soste te dikhen e muja? Mašta. Kudal, kudal, kaj si kudal? Totele. Kaj si kudal nagranja? Si? Si, kudal, si, naj nagranja. Gramomata. Gramomata. Keren talen, či den tumja kana, a mi ares lam po info. Kaste si telefonuri musaj sako jekh te aresel po info. Talen, talen. Sosa ašunesa. Sar me dikhav kače naj pač. Aj kače či avela pač. Aven opre, či den tumja, aven opre. Aj, sa e paloma doš. Eri e paloma doš. 800 e paloma doš. E paloma sa ho Javier, aj von sa pinjen o čačimos. Ašta muk či den pe ženi. Ke len si le bevajzura, na? Anta, deta ma, tu deta lo. Aj paj. Pe fereastra. Keren talen. Či den tumje? Keren talen. 43. Sar naj? Me phenav kaja te aven bahtale kadal manuš so si po kado Facebook. Me sim o Njamco. Aj man si ma duj trin vorbi karing o džidža, kudo si o njepoto e bibi Korešako, aj e kako Lolasko. Naj ma info zuralo, me pačako manuš sim. Man si ma duj trin vorbi karing lenđe. Ke anda cincari kerđi la magari. Aj sa kušen, sa kušen, sa kušen, sa kušen. Anki stanje porozumenie. Anda kodo tas ame, maj but kušlimata te na aven, ke či gelam jekh aviereste, ke žanglam ke kado avela. Aj mišto ke či gelam jekh aviereste, ke sastavel inke maj bari džela, anda kodo či kamlam te dikhas ame. Anda kado juž si bari džela. Aj sar te avel bari džela, kado či trobu. Či den tumje maj 10, 15 žene. Naj ma kanč kaj bibi Koreša, kaj kako Lola naj ma kanč, kaj Sebastian pale naj ma kanč. Si ma duj trin vorbi če pušav katar o džidži. Akana ašunesa dživan, aj žuker. Ano pred bužača, naj ma kaj. Na, akatka ma naj ma goso. An kutkar o baro pred bužačo, ža fugo. 60. Chi sikavas e muia ke nai te dikhen e muia? Pe sos te dikhen e muia? Chi sikavas e muia? Nai voia, ke akana e Rom mai khuve sar e gaje. E Rom, varekana e gaje purinas e Romin. Akana e Rom e Romin puril. Na mako. Mai ek data phinav, ma nai makanj kai Bibi Koresha, kai kako Lola, si ma duj trin vorbi, karengo džidža. Wyjaśnienie ke savo. Wyjaśnienie. Ke pa telefon ričidas po gore, ai te gelamas jekh avereste, žačes mudardavas ame. Ai kado chi trobul. Ale kodi chi va duil, kodi chi e rozovo. O parno musai te e kablo. Keren mai tajlen ži kai 20 žene. Mako. Eta dikhes chi žal. Chi žal kado, parno an. Ai phenel tuke chi žal kado. No, ante va duiv te phenas. Joj, šavoro, chi phenes, chi keres kanč, an. Phenav uš 58 žene, 59. T'aven bahtale pe kado live kai san amare berhtakta. Si kate hanci dživano so kerđila pe nai baro. Ai kamas hanci te virtumačinas kado dživano, ke pa telefon ričidas po gor sar so si. Ai has ame, kušas, ai kado chi trobul. Ke sar si lende šib, si vi amende šib. Muri šej ansurisaili e Paloma, e Nanosa. Eta so si katka? Kodo si njepoto a Bibi Korešako. Ai e kako Lolasko. No chi phinav me sar sas po čhon, ku so sas. Chi den pe savon duma, muri šej, ke sas te kote holi, de 7, 8 šon. Chi hanas pe but, nas bare dželi varesoske. Adžes del mande duma, muri šej. Ašunđel mišto? Del mande duma, muri šej. Ai phenel mange: Mamo, o džidži, len les. O džidži lel ai akušel ma žungales peske masenca te jertin. Kodo si mure žamutresko pral. Tu, kako Andre. Phenav me lake, pe če postava akušla tu, sar akušla tu, sostar? Phenel voi mange: Tradav tuke me, ke kodo sas sa pe SMS. Po Messenger. Tradav mange kodoj šovori, lam kodo te džinavas, phenas lake: Ašun, Paloma. Ame kado vyjaśnic, či trobun hola, či trobun čingara, fere trobus t'ave ži katka, kaj ame kado te vyjaśnic. Aven vi kodal manuš, aven vi kodal manuš, aj dikhasa so aj sar. No, phenel mange muri šej, ke naj lako rom, ke lo ando gav. Ande kodal SMS gela lenge pa kado. Ke mangelas te žal e Paloma kaj pengo pral, aj te dikhel, von sas duj ženja ando kher, laki sakra sas varikaj, či žanav kaj. Lako rom nas khere, ando gav sas, aj ašili voj peske šogorosa ando kher. Ande kodo momento lel aj kodo šavoro gramol variso pa pesko telefono. Lel lako šogoro, džidži, mure žamutresko pral, aj lel aj phenel, gramol pe kodo Messenger: Žan ta dikhen ta so si kote, ke bišavel mange, phenge, muro pral dželi, aj kaj varikon šaj pe lesko Facebook varikon kerel, aj o hasło si le kodo kodo, aj či žanel o šavoro. Phenel leske muri šej kadaj, Paloma: Me sim lesa ando kher, Vel o nervovano, ai me chi jav leste, mai chi hal mai grija so vo kerel peske telefonosa. Me pa lesko telefono chi gramov. Pala kadi gela lapi e hola. Me pa lesko telefono chi gramov. Len von kote ai penen la kai so si tu korona po shero, pelit perela tuke chi korona pa shero. Akana shtas kodal, sa kodal geli sa po Facebook. No chi penel muri shei bare geli. Vi von chi penen bare geli, ale ke von janen kasa gramon, ke von penen. Shei, tu nasvalisan. Nasvalisan, nasvalio. No mursheske nas te penen von nasvalio, feri nasvala, sar me hacharav. Lengo jivano si ke von chi janen kasa von gramonas, ke von kai pesko pral gramonas. Ke nai la la telefono, kai pesko pral, ale lako rom, mukla o telefono kere, von la te gramonas. Kada pala kodal SMS, len ande kodal SMS lako shogoro Gigi, ai penel jo, tu bilajavnio, sar des tu manca duma, kai nai tu kultura, kai chi san mishto barardi, ai lel, te iertin te ave vujai bahtele, ai lel ai gramol la ke has muro kar. Te hal lesko kar. Kada ai shoburi dikel kodo, la ai shoburi palpale te akushel le, ale von perva akushel la, o shogoro. Lel e shoburi, ai akushel les palpale, ai penel lenge, e korona sa da tumenge po shero, dilai len. No kadal e korona nai armaia ke da lenge po shero. Ke vi mange shai penel muri vara, var, chi anav kon, muri bori, var muri praleske romni. Shei, dilai la anda tuke korona po shero. Kadal nai armaia. Lengo jivano si ke voi delas le armaia, ke voi kushelas le, ke len si le Beweise. Ale katar lapi kado, katar o kanč. Chi kushelas chi shei piervo? Ke penav chi akushla e shoburi piervo. Line von te akushen peske masenca o shogoro piervo. Aviel lako rom anda gav, o nano, muro jamutro. Voi la inke kere, ke ajukerda pe pesko rom te anel la ji kate. Ai lel ai penel leske nano, dik so si, kesavi, kesavi gela. Lel lesko pral, ai del duma kai pesko pral. Ai penel, Gigi, sar akushes tu mura romni ai nai tuke lajav? Len von e dui pral han pe. Kado chi hala me grija. Ai lel lesko pral, kana kames mai data te akushav, laf ai akushav mai data, ai akushel mai data peske masenca. Peske praleske pa telefono. Lel leske romni o telefono, e grofaica, ai kushel, lel voi ai del mura sha armaia, sirda katar pesko rom o telefono, ai lel voi ai del mura sha armaia. No muri shei iush po drom la. Me katka dem duma kai leski baba, dem duma vi kai Gigi, pendem, na aven naraje, dikas avel muri shei, das lasa duma, ai atunchi dikas, ma ladjuvas, ai das duma. Ale dikas, ke iush si ba zabut kado, iush jal chingara ki gela. No ke pale gine duma, ai pale kushle la. Na, pendem, kado pendem iush. Pale chingara ki gela, kado chi trobu. Aresli muri shei, avila muro jamutro, vi ashnisardam hantsi, line pe von geletar, ale akana si te aven amende, line pe von geletar anda kher. Laf me dav duma kai Gigeski romni, kai grofaica. No penav grofaico, ke voi jangla ke sas e muri shei mande e Paloma, pendem lake. Avel muri shei, das lasa duma, dui jivanuri te ashunas, vi tumaro ai vi lako. Ai atunchi dikasam so mai dur. Mishto, te avela chi shei, ai te jal latar, desa mande duma te janav. Mishto. Dem late duma akana de 2:30 chaso, penav kodala romniake, pe che postava akushla mura sha ke yek jivano ashundem, lako, mura shako, ale chi ashundem lengo jivano. Ke chi kamlam te ma ladjuvas. Akana mukav tumenge sar me davas duma leska romniasa, vi amende si nagrivarki, vi ame shai nagrivainas. Akana ashunen sar davas duma leska romniasa, te penav lake sar sas e gela. Kai ashundem? No, pe sar avile gela kai kada kushtimos. Na pušav ma akana tutar, ke jekh dživa na šundea, ma akana o dujto kamav te šunav. Leles. Naj sar ča arušlala čo Roma, naj te hal lesko kar. A te hral romata. Ja. Dikhlen kodo, ke nas kote khanč bare dženi. Nas kote, ča arušla, ča arušla e Paloma te akušel la čo Rom. Či arušla les piervo e Paloma, te avel pravo te akušel la čo Rom piervo. Ale sar avile džela, šavale, me čo počotko, čo konco či džanav. No ja, de tumen de si ladžas, tumen sa pe vajzi si tumen. Mure šaj si bila žarnja, tumen de si ladžas, tumen de si kultura. Šaj, na phanaj džukada, Fajko, na phanaj džukada. Kaj ča šunav, na phanaj džukada, na. Ja. Ašunden, šavale, so sas, kavol mange, jo var na? Ašunden? Ašunden, nas kodo Aufnahme so sas po telefono. A žuker. No dikhlen, če šukar akušel tumari bori. No mi aka, tu phendan, mura šake, gro Fajko. Ek data kovlila tumenge, dujto data kovlila tumenge. Ke den pe muri šej. Ke phenasas ke naj mura šaki doš, ke naj tumari doš. Anda sako dživano anklenas avri. Anda sako jekh dživano, pe vajzura, telefonura, gramomata, ke sa amari šej kerda. Aj voj čo anda dživano či birlas te antel. Ale akana, čuda isajla tumenge. Ke čo Rom žangla kasa gramola akušlala. No tu akušlan mure romies. Tu akušlan mure romies. Te kerel lake o Njamco glati pa muj, jo? Te den lake pa bul. No me phenav tuke. Aj man akušlan, jo? Aj des duma aj či džanes so, ke vorta tu san o kar. Po, mangav mange jekh timos katar kadal manuš. Po kar te ton tu, aj vi kotar biris te hučes. Ke tu san čačeso gero. Tu san piervo anglal. Tu kada žungales akušes e Njamcos. Sar? Tu kada žungales akušes e Njamcos. Te kerel lake lako dad glati pa muj. Nas tumenge dosta kerdo, te hal. No šun so phenav tuke. Te has tu o kar e nanosko aj te del tu bule. Aj kaj akušlan tu mure romies, aj mura ša, te kerel lake glati pa bul, no me phenav tuke so. Tumendar ankista i džela ke či biril te avel glata tumare phrales. Vorta tumen sanas kodal ke phenden. Ke či biril glati te aven les. Aj tu akana akušes mure romies, jo? No del tu tut bule čo dad. Pa muj te kerel tuke glati, ke tuke cira trin. Tut o bul te aven tu 20 glati. Tu kada žungales akušes, tu bila žarnio tu. Kaj san bila žarni, kaj has o laža fagojasa. Kaj sa, so avel tuke pa bul kodo pa muj des duma. So avel tuke pa muj kodo pa bul des duma. Aj les akušes, anda kodo me či kamlem te aven manda ando kher. Ke me šaj vazdemas tu aj paklemas tu. Tu phenes mura šake kurva. Vorta tu san kodi kurva, ke pa tute gele viašta ke si če patrec nange pe invura. Aj kaj murš. Busterdan kodo? Ke vorta o nano phenda. Ke si vorta tumaro phenda, ke si savuren de patrec sar san nangi. Aj tu mura šake phenes kurva. Anda soste la kurva? Anda soste akušen mura ša? Tumare karenca. Sa? Aj naj tumenge lažav, če kušen. Kušes kada, me pušav ma tutar, tu kamlan mandar te ašunes. Te les o gor so phenda mange muri šej. Aj kaj tuk sale dilen rodan tuke? Rode tuke ande familia dilen, ale na man. Na man rode tuke dilen. Ke či sam najesa kerde, hačares kam tu, ale na mie. Hačardan? Me pušav tutar, me kamav čiro dživano te ašunav. Pe če postava kušlen mura ša. Če Roma kušala peske, kares aj tu dan la armaja. Vi tute si šej. Naj ma pe mikrofono vast. Vi tute si šej. Mišto sas te avel tuke te aresel varekaste bora aj te kušel la o šogoro. Nas te pušes tu dživano, aj te del la e šogoroski romni armaja. Če armaja sas kodal, ke korona da tumenge po šero, kodar armaja sas. Pende mas te del tume armaja. Te tol aj te kušel tume. Jo, či akušla tume, či penda tumenge kaj vi peske kares akušlan aj vi dan la armaja. Aj nakon su vi va na akušlan aj vi mure romes. Ke tu san negrofajka, tuke voja. Ke tu san negrofajka, aj tuke voja, ke tu san o murš, jertisar. To but te penes ke san tu o murš. Anda kodo či kamlem te dikha ma tusa, ke paglemas tu pe do paš. Paglemas tu, ke tu hučes, aj paglemas tu pe do paš, ke žikanasa pe muru šej, žikanasa pe muru šej. Či muchen e manušes ande vorba. Sa bevajzuri si tume, sa kako si tume, kana diklen ke ramel tumende Paloma aj penel tumenge. Ke či hal la e griža tumaro phral so kerel peske telefonosa. Sa maj dur ramonas lake. Musaj lake te žal aj te dikhel so kerel o Danuš, naj lake musaj. Naj lake musaj ke si les dej pe kado. Si les dej pe kado. Late naj telefono, lakoro mukla lake o telefono. Ale kada žungales te kušen, vi lake dades peska šasa, tu bi bilažavnjane kaj san, bilažavnje. Aj kamlen te aven amende te tumačin tume jek časo, džanas mi tumaro tumačenje. Bevajzura, dželi, penas tumenge ame, či kamas te ašunas e bevajzura. Avel e Paloma, das duma amara šasa, aj atunči dikhas am so avela, aj tume sa tumaro, aj tume sa tumaro, aj na koncu lan aj akušlan. Fero akušlimos tumendar o rimo, mo maj dur ka, džanas tu ke šej lažav, kada žungales te kušes? Kada žungales te kušes, kon tu san? Kon tu san, pe čes kamin tu bešes, kon tu san? Sar tume či daran amendar, vi ame či daras tumendar. Ke po drab si maj zuralo drab. Či darav tumendar. Či darav tume amendar, ame tumendar či darav. Ke či pozvoli mange jek duj varikon te kušel mura ša. Ke naj muri šej širota. Si la inke dat aj dej. Si la dat aj dej. Kas naj dej aj dat, aj či tol pe anda peski šej. No mange kesavi de kurva. Mange kesavi de lugni, manga mange rečimos pe kado Facebook. Ale la si la dej aj dat. Ek data muklam, duvar muklam, trivar muklam, štarvar muklam. Gele džela ke čorel muri šej tumare phraleske love Danušoske. Ke hal le, vaj lako rom, sar penas pe lako rom, ke ande kher bešenas, vi pe late penenas. Atunči, jek duj, avili tumende štar džes bori, juša tista kote čingar. Pe amari šej dam. Či dam pe tumende. Biša dam la kaj laki sakra. Vi kote kaj bruma naj la pača. Vi kote naj la pača. No pende ma džes mure žamutreske. Naj pravo te anklel kaj bruma ando kher muri šej. Ke inke avel na vorbi pe muri šej aj pe lako šav. Kaj si khere ša baro. Inke avela kesavi džela. Aj naj pravo kote muri šej te džal ando kher. Aj man so si ma mura šasa, muri šej la, šaj mudara ma lasa, šaj haj ma lasa. Muri la, muro vudar lake puterdo, ale tu grofajko, či de but sas kada te hučes, kada te paradžos, ke vi mande si šib, vi tute si dat. Tu te kušes e Njamcoske kaj šasa kada žungales. Hal o lažavo čo muj te hal. Te hal o lažavo čo muj, te del tu bule čo dat ke tuke tringlati. Tu trebul tu čačes oger. Te jerčin kadal manuš, te hučes pe leste. Te dičol pe tuke. Tut kesavo murš trebul tu. Tu dilio, me dav tusa duma normal, kamav te džanav, tu penes kaj vorba či mukes ma, kaj vorba či mukes ma, kaj či vorba te mukav tuke, pušav ma tutar. Či kamav maj but te džanav, pušav ma tutar fere. Sostar akušlen mura ša pe če postava, aj tu san čiro. Ke či anesa so te penes. Akana naštos tu po info, aj sikaves. No to akana tu po info. Aj pen akana čiro dživano. Ke te maladžuvav, me či kamav te maladžuvav tusa. Či kamav te maladžuvav tusa. Na ke darav tutar, či kamlem. Či kamlem te kerav kado. Me pe Bibi Koreša či sim holariko. Či sim te činav trumna mure šove šavenge aj pe kodo rom. Naa. Naa. Ale pe tute ke nas te avel kadi holi. Me dav tute duma aj tu kada žungales akušes e Njamcos. I mura šasa te kerel lake glati pa muj. No te kerel tuke čo dat pa muj glati. Mišto tuke, grofajko. Mišto tuke. Le sa ma ke vi tute si šej aj barol tuke. Muri šaj či da tu mi armaja, ale tu dan mura šaj armaja. No phenav tuke le sama ke vi tute si šavore. Aj trobus te daras. Trobus te daras, dikhes, katar o Del. Ke ženitala tut o kopač čhines. Me či dav armaja. Me či dav armaja glaten. Na, a či dav armaja glaten. Ke te kamlemas, aj te na džindemas, kadale duje phuren, može kerdemas, ale či kerav kado, či kerav kado. Ale mange muri šej, sar si tuke anda čiri šej, kada si mange anda muri šej. Ke či kote ando khel nas la pača. Tumendar. Jekh duj, thulan katar čiro mo telefon, aj to akušlan la inke, aj dan la armaja. No ton so si tume po Facebook te dikhas, ke tumende si maj bare dženi, sar muri šej akušelas, akana vorbi pi la te vazdena. Ton vi ame akana aštas po Facebook, koda screenshot sar gramonas late, sar akušlen la, te džinen peske e manuš, koda screenshot, ke sar me dikhlem, kote bare dženi nas, tume žangden mišto kasa tume gramonas. Me dav tute duma, duvar trivar la džes. Me inke ašavav o bajo, aj tu inke hučes kaj telefon akana 2 do 5 časo. Aj či dživano, aj či mukes ma kaj vorba, phenav tuke šej. Me kamav te ašunav čiri. Duj riga kamav te ašunav mura šaj, so phendav tuke či šej. Kadi si muri džela, kamem te ašunav čiri džela, pe če postava akušlen mura šaj. Čoron peske masenca aj tu dan la armaja. Aj tu biris te akušes e Njamcos, leska šasa. Ke tu san e romnji e grofajka. Tu san e romnji e grofajka, no mišto tuke vi tute si dad. Vi tu šaj del tu bule čo dad, ke vi leste sikhar. To ne znači ke tute si šavore. Aj konik te na del tu bule. Vi tu šaj del tu bule. Rimos aj kušes. Me inke pe muri šej da, phenav. Ke vi tume san doš, vi voj la doš. Aj tume sa tumaro. Ke tume juš kamlen as te anklen anda tumari džela. Aj te ton sa pe kača ke tume či kerden kanč. Ke tume či kerden kanč. Ke dikhlen ke linen la pe phuraro paj. Aj kamen te keren la sa so kamen. Kado gindin tumenge, ke naj la dad, aj naj la dej. Šunen, duron tumenge katar kadi šobori. Den la pača, kana kušen tumare phrales, naj čače sar phenen tume, ke kana del duma o džidži peske phralesa, ke muri šej pašol, lel o telefono. Na, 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 naj čačes. Kana anen la ando dživano, atunči muri šej pašol, aj del anda peste anglal. Anda peste del anglal muri šej. Aj na ke voj tol pe kaj duj phral kana han pe varvariso. E džidžeski romnji si ke savi vašnje. Kana han pe phral voj žal kaj peske rom aj o telefono cirdel lestar. Aj voj tol pe aj kušel aj rimol. Sar kušla adžes amen. Ke lake voja, ke voj la e grofajka. Šaj te dikhlemas tu, phaglemas tu. Hačares ke andi špita sas te ingren tu, anda kodo či kamlem. Či kamlem te dikha ma tumenca, či kamlem. Ke tu bari džela kerdžos. Tu akušes muršen, ke gindis ke tut palpale konik či akušel. Ke tu san e romnji e bare, grofajka. Tu san e romnji e bare. Naj pe tute romnji sar san tu. Aj sa o čačimos phenes. Tume san anda tumaro anklen. Aj variko no muj te phandavel tumenge. Ke tume san tume. No či biril te avel kada. Vi varikaj vi lako čačimo žal. Ke akušli, akušli me, aresli, aj vi armaja dini. Varikaski šej. Če, to tumende šogor akušen, varikaske šejan. Sar buš, varikaske e boran, e šogora. To tumende komnatura kušen e boran. Karenca, peskire karenca. E šogora akušen, te jertin kadal manuš, peske karenca, peske boran. A e boran musaj peske muj te phandaven. Ke da vi džela si, ej, tumenge voja. A mišto kerda muri šej ke akušla tume palpale. Mišto kerda tumenge. Ke akušla tume palpale, so kamenas te kerel tumenge? Nais tumenge, aj te phandavel pesko muj. Mišto kerda, pala tumara kušlimos, pala tumara armaja. Či da tume armaja, fer akušla tume. Kana dan phendan lake pa telefono, po dujto, jo. Lan katar čiro mo telefono, kana hanas pe duj phral. Aj lan te akušes mura ša, akušla tu muri šej palpale direkt pa telefono. Aj vi da tu armaja. Jekh anen, voj akušen so de si ženjen manda ando kher. Aj tumenge voja te akušen. Armaja, či armaja da tume? Ke korona da tumenge po šero, kadal si armaja? Aj pe kado kamav te končiv, te kamen, proszę bardzo, keren, infura, šaj keren, infura, šaj keren so kamen, či hal maj griža. Ma so sas ma te phenav phendem, ke či birisar da te ašel kado kada, ke pa telefono o manuš či biril te del duma. Me phenavas ke kaver manuš, ale či žanglem ke kesala. Ke vi mura ša akušle duvar, aj kamenas anda kado te anklen, aj vi mure romesa. Voj akušla mura ša, aj voj akušla mure romes. No kodo akušlimos. Sa kushla muri shei, sa kushla cho rom, mura sha. Ai ta kushlan mure romes. Sa ande cho mui, sa ande chire changa. Ai sa te phiral ante go traio pala tute kado kuresvo. Sa kushle von. Sa kushlen tumie mure romes ai mura sha. Ante go traio te phiral pala tute kado kurvishago grofaiko. Ai gata. Ai pe kado kamav te konchiv, muro info, te aven bahtale sa kada zhine kon sas opre. Ai mudar.